Waftai lalanga. Lalanga. Waftai kokaanga. Kokaanga. Waftai tauma. Tauma. Waftai tamatawai merie. Tamatawai merie. Waftai teu. Teu. Waftai ngawe. Ka puki he a whio ana i ai mo o puki ai mo ka hau ko e whakalewelewa ko e au niu o e tau whatunga motua ka pua tu ki he tau mua e aho whapaapa mawahe pe mo e uhinga Kone toka ono whare kere kere ka pua tu ki he ui tou ka maa e whanau ka pua tu ki he ulu motua anai ki whaifkau tau kau pia mei he kiwi e wita Finau kata pua tu ki he ongo tuunga whare Nai whai hono Powaki, Namoai, oi uhinga e ahon. Ka pua tu kia moka, a mai ka inga wasiti. Tongi, whainga mai e whakamawhana. Neongo kuolangi tupea e wawa. Ka ku tala e he natura ai nau ia o e tangata. Tō hono koloa, whai ho tau whakamawhana i, ia whai ai ai tuu e amanaki i he pirikimi e ku tau whai. Kai kia hao si e taha, te lau whatongia me he tangata i ki whai whekau. Ai siasi nai ofai atu ina ofisi. Hou e ki a mai o tata i ki se tu ata pe mo e ka inga lotu. Mau mata poto pe. E foi rua nai fai e tu ina ofisi ma ki mau tolu. Ke mau molo kaki mai, ke moaki mai ho pangai. Ai liu mi he whare kere kere. Mau kei fia ke whakailonga ai. Ai kei kalo whiama. Nai kaua te wita Finau. Hono nahu i mea ne afi. Kai mo ui ai hono kakai he lotu whakawhorofora. Mau mui mai he tangata i whaiwhekau. Mai whinei whaiwhekau mo hoa i ki mo hoa se tuata. Ke whai peha tau whakawhetai. Ke hiki peha langi. He nā tau kamata moia. Ke tau ke whakamaa opo moia. Ke whamahin hono lahi. Ke kia hamea e ma. Mua ki peho e whatongia e whiawheni. Koe tohi whorofora. Ke whai ake ha tau whakawhamiri. Lewa kau tatauan. Kapia tua, ia kawan. Kapia tau mua e whaiki. Kapia takui puatu. Oa mona moho eiki. Kapia moka. Kapia tātai ki whaifkau. Oi potunga we. Kau maa e whidei ki whaifkau. Oi potunga we. Tapki e whaifkau, me he kiwi. E kau kore ke u whakamalu atu. Ma ngahi tōnga ka tawe e whakatapunga. Whawao. O lawe i beo ku api e taimi. Te koe o whaia. O kuhongai ai hoku loto. Ka kulahi ai ngahi ngā whakekehe.
O motuani ke whakakato. Wako kore atu. Tuk mai moa whainga maari e. Ke whakakato ai. Waka tuk whakamaapopoa ki hao whamiri. Ke mātuko aki. Mo Apisia koe ni. Ngā we, tau hia, koe ngā we a boka. Awe, kau ia ke maru. Te tō. Nau i toa. Mitai e whangapua ka hula. Kapitay whakapakahula. Mitai e lalanga kie. Kapitay langakie. Mitai e toka kie. Kapitay tokakie. Mitai e toka kie. Kapitay tokakie. Mitai e lalanga. Kapitay lalanga. Mitai e lalanga. Kapitay lalanga. Mitai e kokaanga. Kapitay kokanga. Mitai e kokaanga. Kapitay kokanga. Mitai e tui mono mono. Kapitay tui mono mono. Mitai e tui mono mono. Kapitay tui mono mono. Mitai e ngawe. Kapitay ngawe. Tongi ko whaketahi a koeni ko whakakoloa ko whai a manaki whakaosi e whatongia ki he tamai o eki ko huspaniti ka koe pui koe tamai o kuongo he ahoni hange ko kamata e ripe maupaya ko fine matua na teu ke whakakakato e whatongia. Ko ikai ke ilo mahalo o kuna o at na toki whare mahaki. E kane ongo ia. He ikai ke tuko e wakaka whaia kakao. Ko pau ke whakakato e whatongia ki hoku ofa anga. Ko e urak whatongia ki he whahu. Whakamore more atu tahine o e ope. Ko lava kakato ai whatongia ane po. Ko tui ko ke mea ipe. Pea koe whatongia oku hoko ki he siasi. Ko whakawheta i hoku lau maari e. Ki he whaiwhekau. Pasta tet. Pea pehe. Ki he whine ek whaiwhekau. Pasara maasina muna. Pea pehe ki he toenga o siasi. Kai te ulawa e au o whakakakati. O atu ha mea ke whakahounga i aki. Me talu e tokoto hoku huspani ti mo mo tau tu mai. Ki ho maki pare pare. He lotua mo hono wakai. Koe ahoni. Koe ki loa kau ko tuko tau hahaonga. O at pe mua na pai pai. Koe hano aonga ki he patongia o e siasi. Koe whakamawae atuine au fisi. Pea mo hono siasi. Koe whatongia o ku hoko mai he. Koe whatongia ia ki he setuata atu ni au fisi. Ko hono hoko koe whatongia ia ki he tokoni. Pea ko hono hoko koe whatongia ki he hou eikio i siasi. Ki tangata ko fola buna. Pea ko ia ai mo whakamore more ka pau kuanga pepe whakapotunga e ahoni. Kai ke tuku halerei ka whai hakowi hoku o singa maari e mori ki whanga uhiki. Tongi paka more more iang ki mautolu ka pau koe ai ha mautono no. Pea koe whatongia o tuku mei nui. Koe whakahungai homo. Lava mai he watani ke tau whaka osi. Ai mea whaka eiki tua o whati. Whamawat ke utau. Whalaklangi e roto a eki. Whamau. Ngā ue ko whei a te hui tau koe whakalanglangi ke siasi. Ko wat mua ia ke tau hiatu.
Ka e whakakato whaosi he ku kei toi me ngai whatongia. Ka toki muri tuku aki ha o whakamao pōpō aki ha tau whamiri. Tongi, tai e mau kroa. Atu mai kau whine o tau hi e ngā ue kua tuku. Mawa e tangata o tūna whisi mo siasi. Ngā ue a tau peaulo, a tau ke maru. Atu mga tangata, tō tau hui. Ngā ue ngā tau peaulo, tuke punga hao siasi. Alo. Tongi ko ko mo ya. Ko ki ka tongi ako na puno ay ako. Aya e ki tu ma fin matu. Na tongi a ki to ko ni e fa tongi a ki he tafu. Ya ko ilo ko foi ma ku be ya ko a ki kulup ke semani. Ko ai e asi a cena tanita. Ya mo wa talaka. Kaya umaalusia. Ya mo lasi. Kaya kami ay e whangauhiti ke whakahonga e aki. Ko mou tau umayo tongia e whatongia. I he taku, he aho ura ki o a umai. Ia ne aki. O ati pe moa nā pai ko ia e hano aonga. Ia whatongia o ketse man. Tongi. Hei kai ke whakaapi ko e whanau. Oku hounga pe ngai tangata e nau tamai. Ko hui ko whakakotunga o whatongia. Ko ki lau a kau, ko ki whakapiki putuku. Ko whakahounga i pe aho whatongia. E tukunga whine mātua mo e tukunga mātua. Ko iai ko ki whatongia ia, ko whahau atu tuku mo hauhaunga. Oi ka api a taimi o sopa natura. Tau ia te ngawe ka niki toa ka kina tolu ko ui ki ai. Ai hoko mai whatongia hoko ka tau laka pe mo taimi. Wao. Tatu mai kau whine me i ke chamani. Toko tu pati tatapo. Ke maru. Te mea ko ka upa awe ki tatapo kati. Moimoi. Toi si me whawau pa kakata whatongia tu kai mua ke whakalawalawa. Whawau whatongi. Mau kire pape matongi tamo amoa. Mahalo. Kore peke eu. Katapu ke o tua mas. Ako ne afi o ni mo kita tolu. Ki hota ko ni. Pe ko kore ke u fanga e fakatapu. Ko takua. Ki hota ko ni. Kata be mo ke fini mo tua to amota ilo ko ni. Ke whai ha whatongia whakaosi ke tamai kone. Tongi ko kore whamoimore atu kai tuku pe mua ke a tāho pangai kau ki hao atu ai ha tā kone. Ngai whakaafo e whakafo tunga ha tā kone. Ke pehe ke whakasisi ko tangata lahi
Te au whiunga pe ia, ono whakakakato ano whatongia a koe. Whakamore atu, e kulea e a koe ni. E tuku pe mua ke whai ha whatongia. Whakaasu. Ki he tamai koe ni. Pio ko kuma ko loi mata. Ai ofa ki he tamai koe ni. Koe tamai nai ofa. Na ni whaluku pe ki mautolu. Ne ango ne toko taha. Kana mau kau pe. Ihe lau. Ko hiko e ne ofa. Masiti. I kai ke mau ha mea ia. Ka paita ka mātongi pe pehe ke whanau i a koe. Ke whai ake ha whakamāwae. Ki a te koe. I hoa tauhi. Ma osi ki a verenga. Ki a tauhi e tamai o e ki koe ni. Kai ke mau ha mea. Ke whakatatau a aki. E ngahi ofa kotoa pe kua ke whai he a koe ni. Whakamore ka pau o ku i kai whe unga. Ai whakamāwae o e a koe ni. Koe whalapanga o ango kumi. Pea pehe ke whalafihu. Awhi ake ai whatu walu. Pea kie aki ai whatua marere. O ku ai pe mono umu. O ku tuku pe mei tua. Koe whakamāwae whakaosi ia. Ai tamai koe ni. Ai huse pāniti koe ni. Ki hono ofa anga. Ki a koe wasiti. Pea koe kai uhinga ia kua ke ata ke kumi hao kau mea. Koe whakakakato pe ho mau whatomia i he ahoni. Ho ofa wasiti. Ko tauhi a tamai o eki koe ni. Pea kia halea te unga. Ki whakataua aki ho ofa. Kua ofa eki a. Wow e. Mutolu tau tolu kiai, tau eki tua kai. Kata e pangai he kulahi o no ngahi ngafa ko hanga mi mua. Tongi, kukol pa umore kore. Tuku mai mua pai mamari e. Wow. Koe wiko i patongia kutu. Kia tau maoha. Hine moa. Tā paita. Ko tongi. Ko whakamālo lahi atu. Pea honga ko hokuloto. Ko mau whakahonga. Haku whatongia. Ne whai ki he tamai o eiki. Koe huspani. Koe ahoni. Ko mau o mai koe whakamāwai. Te toi whakatonu rea pepe i atu ia. Ko mau pehe koe whakamāwai. Ko mau tukuane mai au. Ka koe ni kou tala atu. Koe whatongia ko mo o mai. Oku hounga ka te au. Ka kulea ange ka moritoni. Kone tala mai ko haha kuloto. He te waki. Ai whakatutu. Ki e mea whaka eiki. Moritoni. Tau lere mai pe au ko ku tauhi. Hoku fuakawa. Nā kulere mai pe au koe whai hoku whatongia. Oku i kai au pito ke ukau au. Ia whakatutuha me ataha. Koe ai hine moa. Koe whatongia ko tuku mai. Whakamore more ko mo paita. Pea motongi. Oku tuku pe ia koe ku vai haka au ka moritoni e kai toi osi. Pea ko whakafoki atu. Ki he ulu motu a. Kekei ilo i te kekei tokanga i kina pe. Ai pine motua ko he mai ko holoto whare. O hange pe ko kurea nai pai atu. O kui kai ke uhau au ke tutu. O kui kai ke uhau au ke upule. O ko whakaongongo pe.
Ko e ku hau ko fai pe hu fatongia ki ho ku fuakawa. Ia ko ia ko ave siho mai a ko e. Ko le toni te ke ina po pe po mui mui ati ko e. Ko ia ai. Ko e fatongia ko tuku ho nau hau hau ha. Paka mole mole i au. O kai ke wanga whakamata tua. Ka koe uhi ko le atu. Honga pe honga ko kuroto. Ta baita ko whea a Hawaii. Tongi ko whea New Zealand. Nga e where ngahi whatongia ni mou po ua ki ai. Pai ho mou te fua mai, ko mou honga ia mo mou ofa. Ho mou kita mai masiva. Kita mai whaka ofa. Ko ia e ko mahu inga ia. Ko mou whatongia ko o mai. Ka koe ni ko talani. Ko e ku kei hoko atu pe. Te wai haka pe ka oa ko pure e ki ke mo ui kia mori toni ko ui ko ulu ya ku ki family tua o fat. Malo ke ui tau. Atua mai whakuria, whakakato ia pui. Awe, tau ia ki tua ka tau hoko atu ke mea hoko. Malo. Malo wasiti, malo whakalangi-langi. Lagi beriame. Kui la be tau whatuka motua e whodua. Kona whakalau noa. Ia whanau. Tai beke au mai ki Amerikani ke ilonga lelei. Ua te whakakonga ai ke au. Tata po ke wheko o mai ke.
Ako koloa ia mo Eke hare tu ikaya misi. Di aku sama lo. Waktu tak. Bope unga sama itu. Oh. Berapa?
Kung kon famor-mor at upeni tongi. Oh. At hege tayo ni ko tapay ta. Kay tumo amoy. Ki family ko ni. Ki kauno ate hoa we ahon. Oh. Tayo ni faho. Kung muy mai he tao kete ko ni. O muli tayo unua. Ihe ofa kuyu kune mau. Fai rongai mua. Ihe ahone kosi ono ulu. Ko nga ko ofa ka Francis. Pag ko fa mo hen ke fa me tanga sela tu fuwa. Ka tu pe mua ke fai rongai sela tu fuwa. Ai fa now. A te vita le lua. Koe ofa ki whai toka. Kai ape mua ki whir motua koe ni. Ki whai longa ia e ahoni. Koe ofa ki he kui koe ni. Kasi tayo kukulo sila. Sumunto tayo lo. Mamasila malangan kukulo. Pamalo bukay pa yun. Sa kanya kapufe uma. Kanila kita kukuha. Oh. Ito kukulo ayan. Ako kukulo rin. Ipangan ton pamamon. Wow. Pamamon. Kaya parang lang tulang niya. Ako kukulo mo. Kaki yang tahu kalau tapi malu kalau buah kita kalau sini betul tak Tapos lang siya pa. Stop. Ayan. Wow. Malo ko lavate patongia ko ya. Kumbe to ki fakakata ko na tahate patongia ko ri. Pahu ka mai Finau musias. Ko fa o si en ni fa va. Ko le vai e patongia. Nawawe kakupinde ukali kakwaite kawo kakwaite nafunga ya shikiri yote na wakufanya Dongi ko por famore at toto pakahohaas mapangal. Kawangi pe ko ulea kay ke tu kay ke os ikbay haka. Ko ngoi o painga taia mo ui peteu taki. E funga fere ave pe ko tau hiki he funga mafa. He naulele ato takai fala ke tangata e ko ni na kilo ene e wani mo ne e plasi homa. Ya ko ai. Pata ko ni o ko honga ki mau loto. Tahine taku ki pulotu. Kai ya me a fe unga. Ki fa honga ya ki ho me ama mungui. E fa nga uhiki.
O atu pe moa e ki loa kau koe ni na aonga atu ki o peisi. Koe mea pe ko Paula wa. Tua o whak. Tua katau family. Tau Moimoi. Tau teke takau. Tau Moimoi ki mua taku katau family. Okay. Halo. Anau ka be ke whamorona. Oi whangeau i mangofu maa fitu he mi, whahe ma fiti. Oi ha pureanga o ku teu he mama. Pureanga kapa whau. Uno tui koe lami ko heka ki ao, ke hao fia ki ngai tau. Pureanga eni o ku hao, oi koe pureanga o ku hao. E ko teu lau maarie, ko vade ai tau kite. Malanata, ko hopa mai hao. O ku waina pureanga o ku tewe laka o koe pureanga ka whakawhawhau. Ona tui koe lami kua heka ki a pea hahawhia e me karita. Koe pureanga e ne o kuhau. Koe pureanga o kuhau. Ke teu la mai e tau e kalupi te malanata. Ko mai ai hai. Pito e vesi o kune spami loau. O tau ku mai. Pito mutu pe. Ave tai. O kune mane lolo au matau whenuku mai matau whenuku mai kai pita ngoto Can you all bear to hear me speak again? I was talking to the kids at the gravesite, and I said, "Where's Sese now?" And they were all kind of going, "Heaven." I said, "What do you think heaven for Sese looks like?" And they kind of agreed that it was like, it had to be a Sunday school class, right? So I think we should do a Sunday school class, and not a malata. So, I ask you a question. How did Israel get to be the promised land? Anybody know? How did Israel, the place, get to be the promised land? Anybody know? Five for cow? Huh? They all died? Well, probably. Everybody dies sometime.
how does Israel get to be the promised land? Tonga is the promised land. Tonga is the promised land. Well, we'll get to that in a minute. It's God. All right, was it Abraham? Do you remember about Abraham? Was called from a long way away to come into the land of Canaan. But did that make it a promised land? No. Because up until when Abraham would just come into the land, it was the land of Canaan, and he lived all over the place, but it wasn't the promised land yet. It got to be the promised land when his wife Sarah died. When his wife Sarah died, Abraham was in a place that was not his. He was an alien in the land, and because his wife died, he wanted some land to bury her in, and so he went to the people who were running the land, called the Hittites, and he got a piece of burial land. And so when they wanted to know where home was, then they would say, in the place where Sarah was buried, a place called Methpelah. And because she was buried there, that was home. And when Jacob and Isaac were trying to find where home was, it was where their mom was buried and where their grandmother was buried. That was home. Now later on, Jesus was buried in Jerusalem. So for Christians, that's home. That's a home for us. And also, Christians were buried in the catacombs. And so Rome is a home for Christians. And pretty soon, Christians were buried in Greece and in Turkey, and they were buried all over the place. And those places became a home for the chosen because our ancestors were buried there. Now we get to Tonga, right? Why is Tonga our home? Because our ancestors are buried there, because God loves that place. And some of our ancestors are buried in San Mateo, and so San Mateo is the promised land. It's our home. It's a land that God doesn't. Now today, we buried another ancestor, right? And so Union City is our home too. Now, we're all brothers and sisters, right? So, Tonga's home, right? Yeah. But my brother Tavita over here is my brother, so Tonga is my home. And because our brother Sese is buried here, this is your home. For Christians, home is where our ancestors are buried. And so today, as we remember someone who died, we also say, because they died here, this is my home. This is my home. And that's a sense of promise. That's what the promised land means. It's not for someone who died, but someone who died creates a home for us all over the world, because our brothers and sisters who are Christians have died everywhere. But today we celebrate because we have a new home. Home where Sese was buried, and now our ancestor is special in this year. And so out of Genesis 23, if you want to check me up on this, you'll read the story of how Abraham found a place for his wife Sarah. So we give thanks for our grandmother, great-great-great-great-grandmother Sarah, who created a promised land for us. Okay? Okay. Koto ofa he makani. Ene whakawhare mai. Ala. Te marua he la a moe hangi ai a wha. Te winu he vai. Oktafe hi mai. Sisu e. Ke unofo mau. He maru pe a au. Alo. Koto ofa he makani. Ene whakawhare mai.
Where two or three are gathered together in my name, there I am, says God. So we have gathered in this place, and it is holy ground, where the tears of grief can be shed and the laughter of children can be heard, where the prayers of the elders and the questions of the youngers are heard, where we gather together and share our grief and share food together and share gifts. God is surely present in this place. May God follow us into the next steps that we take as we leave this place and as we move through the next weeks. I pray that God blesses each person that is grieving these next days and these next months. May our grief become love and our love become the power of Christ. In Jesus' name we pray. Tapkia takui plot Foravona Mohoek Tapkia Boka Hatau Fonua Favao Oko kore ke whakamaru atu E tala malu e whanua Tala kakato e lotu Kai tuku mua mo tangi e whainga maari e koe ni. Ke whakatakakato a hoku whatongia. He nā ku pehe, koe aho ula ki nei whainga taha. Ka ku oho, ai mo me niti a koe ni. Ko uhi ku ke aomi ai mama. Ke halaki ai mea nā ku nafu ai he ngahi aho koe ni. Ahani, ko ka mea mai mai whaiwhakau. Whakaango mai e reo. I he ha holo e toi tu. Kosi o tōpat. Whaiwhetai i tā ko whautua o iro. Tau ta kei kaupe. Ke ne ango, ai ui maanion. Kau ke i heni he aho kotope. Tau tō a lata matua. Ke whamahino. He kai lava e mate. Ke whamawa e. Pau ke kai lava he mea. Ke hiki e awhae atua. Me he lata whare masimani. Whamala atu. Ke hau e ki. Kau mai o mawhaifkau. Ai whawhanga i whamiri ka tape e siesi. Ko mau whakangasia. Taru me he aho no luaki. Hei kai lava. E whaifkau i a kakauru matua e whamiri. E heu i tau. Kau mai e whanau paia. Ko ke mea i mai pe. Ko hola.
Ai whahinga kau e apka tautai hoko. Koe toi koe ni. Koe toi mea whanau. Peka pauna ia ha whatokia. Harea. Ha tauwhohe. Lola taunga e aptanga mamahi. E kai hoa. Muho mea mai. Tupe mua ia heni mai tangatai whaikau. Kau maa moritoni. Ke whai hano āsingai. Heilo nā haho e tau. Ka koe ni pe ho maunga hatanga. Na mau whai aski a merenga. Ke langa mā ke whatake au i tau mo e whanau. Ka ka pāu ko tānau nau. Tupe mua ia māku. Ko ia pe hok whiunga. Ka ka pāu na ia hangau e. Ko whata atu me heu i tau mo e ulmo tua e tau. Tō pe mua ia. Whawao. Whamalola atu. Ke sesi. Kau maa ngai whamiri. Mala ho mautu horaki ai whatokia. Oi kai magatunga ko hui kai pekia. Kai whai ko hui koia. Ko ne tūtūnia. Ko tau ngahi ngawha whatongia. Peke tauhi o maha ngatae ke matauhi. Lave monu ai. Asio ko apsia tua. Koia e whamalo. Whawhawhonga atu mehe ulmo tua. Iyo. Pahe kai hala. E ango pai mei. Api ko tapako whi. E whamalo ko inu. E kuhonga ki api ko tapako whi. A tawa glot. Kau maa e fuawhere ave. E mau whakapaya he whanua murengi. Ka ke unu mai ke takawhata. Ke whi haamo. A ngai whainga taa ko tō beo mo uini. Mora ke mamau haku tala. Iyo. Pe te whehu ia ha whatokia. He kou haunga ia au whauwau. He nāku lau hei kai. Pe lai more ko amanaki. He kou tūtawaki. Hake kou tangata. Hake kou lava habea. Kai more ke mamau puri haku masiwa. Puri ate kita. Kau whakataha mai mau. Whawhetai. Kou lawe he kita. O behe e whamalo. Whapawanga atu. Ai ulmotua. Ai whahu. Ui tau mo tanga e family. O whakekawa atua. Kene whawhanu mai ngahi aianga mea ko tope. O mua naho ko ka whamasiwa. O hui e kurulahi e ngahi ngafa. O kuhanga mei mua. Mālau seo mau kātaki e aho. Ko wila pe e au. Abi e taimi. Ungo ngā ngahi whatongia. Ka ko mo fie kau whataha mo au. Ko i hau whakoloa e hoa koinu. Whamore atu, whawao. Kau maa e whaifkau. O ngo se tuata, hoa e ki. Umaa e kau tangata ma kau whewhinde. Si whana ho e tupu e sesi. Ka pahu ko tono no ato whatongia. Whamaro atu ke heu I tau. Si whakalangi kua whai. Whakai ki tama. Lave manu. Inasi ai e. Ope ai whakai ki aho koini. Pasiti. Tangane aho. O tuine au fisi. Ko hi. Ko taita e whehuia. Hamea. E whatongia koini. Ko ke luwa mai ai mea kotope. Tuke ulmotua. Kene tuhani mautangi e whatokia. Ko iho mau lau kauanga ku mau pore. He whiri nei whai e tui te ofisi. Whamaro atu e whakalang. Lawe ai motuani. Kau maa ngahi tunga kotope. I he apisia tuani. Malo e ofa. Mata ofisi hoi. Kau maa he veti. Lubeti mo whane. O mau lawe mo nuai. E whakakoloa ko ke whai e aho koini. Whamara atu ke ki mau talu ko tape. Ko tau ngalu tuku e. Ke tau ange ke kei talato e ki te ki mau talu. Ai ofa whakautua. Ke oa nā pulonga. A hingoa ui tau. Kau mai whanau paia. E ngahi lotu hufia ko tope. Te mau whea e siasi.
Kau maha mo ngai la te whare. Ko ia e whamalo, lewa maranga, tua whatu. Ulo atu pia moe apio. Ai o tua mafi ko e ma oni. Hawa. Tongi ke u lafo atu. I he tawa whakatapu ho pangai. E kei mea heni a Kolavuna. Kai o mai te whine ko taku ki pulo tu. Whahu. Tadai ki whaiwhekau mei nusila. Ulu motua e whamiri. Tu mua ke whai atu hata tau mua whamalo. Tadai ki whaiwhekau. Mai whine ki moe ho ki o se tuata. O tui nau kisa. Tuku ke ualarea ke whamalo ia. Au fuato. Kua pea tu he tu matawhala. Aho ku whakakoloa. Kai whewhe. He oku taupe lei mo e tofuaa. He koe vunga koto o e tahi loloto. Kua whesi ai futoa. Na e whai ki ai e whalala. He api ko Hillskeila. E mei ane awhi atu. O au mai ki he pongi ina. Lahi hono ngahi mea. Au mai ki he whiawhini. Pea hange ha tāwhola vete ki awhi. Ho whai whatongia. Ko ke hanga o whakatofu. Ai ngahi tūngā. Pea ke tari lerei a e ku whanonga pea moesi asi mehe ura ki aho. Pea ku whakamaro at tong he whai whatongia pot. Whakatou matau e whatongia. Pea kai te ua whai. Whakamaro atu ke tangatai ki whai whikau. Ulu motua e whamiri. He kei tuku mai whainga maari e. O e whai whikau ka mai o se tuata moesi asi. Ke kei whailonga e mea. Na e totu mea e kalo fiama. O e tohi tapu maatonga. Pea ku kei whai ahono Moimoi he ahoni. Pea ku mau whakamaro atu. Vasiti. Wafofonga e atu. Ai siasi. I he whakakoloa ko ke whai. Mai kaunga pirikebi. Whakaosi tongi. Ko e wheohi mo e tangatani. Nane a ko i ki mautoru he mea ko toa pe. Ngata pe mea tahana e kai iau ki ai e nea ko i ki mautoru. I he kakau i tahi. Tawange moe o toa. Ke kei whai ho tau tā ke kina. Kei whakanofu a e ne kere si he whanonga o tau whai. E moe pōpua ki o whātuk he ui tōu ka mai whanau. Lewe kau katau atu. Tu mai a mau whainga maari e ke riu ho mau waka. Me atu e tangatai ki whaiwhekau ke whakakato e whatongia ki a pompongi. Me ke whine mātua ke whakalawalawa e whatongia au kutoe. Na kau toki wheiloaki. Malo. The Gonzalez family, as well as the Rubio Reyes, all my family have contributed to support you guys and want to offer a warm meal to those who traveled far and those who worked hard on everything here. So my mom wants to offer you a warm meal. Sorry, it's not much, but it's a traditional way we prepare the pig and the food. And thank you to my support system, always with me, Tupo family and Rockamora, Olivar, they're all part of this. But they were not able to make it due to the weather.
And Mom. Never are you? Never are you? Please enjoy. Thank you. It's right there. It's over. It's right Eu vou falar aqui Hello. ai me pe muda mo ko gila to ke lai fala mo mau bibi kuia te ai me pe muda le lai fala mau je mo te no ai lai va que se bibi Otae toka ki Otae lalanga Otae teu Otae ngawe Lalele vain. Ao Tongi. Ko whakatulo atu. Ka tupu pe mua. Ke mauhao atu. Ke whakahoko e ki whatongi atu a koen. O kuongo ki si whangawhae. Stoa kase. Ko hia koe aho koe. Ka mau whenga pe ke mau lele mai ke whakahoko teria. Na atu e mahina. Ke whai haki whatongia. Leo ngoe mau wasi wā. Kai tuku pe mua. Ke mau hao atu. Ke kau he tala noa o e whiaf koeni. O kui kai hame ai e mo ua. Ko maulele mai pe. Whakamua atu. Si whanau e whangatonga ane. O mere katonga. Ke whai haki whatongia i he whiaf koeni. Ke kai te whaloloa. Kai tuku pe mua tongi. Ke naulele atu ki tau mua. O whakahoko ai whatongia. Lewe malanga kai tau atu. Ko malo atu wale lewa. Ko lang e aho. Ki tau he tau whatunga motua e whanua. Omi e whanau e whangatonga ane. Ko higa tau mua. Pana mou mea mai pe motolu. I lang ia be whahau ia.
Koe ahoni koe whakoloa. Ia tongi koe hui koe mou teke langi. E taumua e whakaiki. Mari tangata e whatongia. Koe hui koe mou kei puke a fufula. Ia mou ofa ki whaitoka. O mou mea mai moia e whiaku koeni. Ona e tuku a ori ia. O mai a lua ke kose no uluna saiangi. Ia rama pepe a kakata. Ia mea moia. Whakatai ofa ke kuaroa ke unu whakai. Koe kei ofa ke uga matua. E whai ana whakalangari e tau mua e whakaitu a ako. Keti. Kau ie ki e whau. Kai a tae ko tukurie ke o hake whai whakari. Malo. Kalau iya, tapi biasa ulang masih tak ino. Kako mau faham, kalau iya, kako kau ngomong ni lah tu, tahir pergi dah mau iso, tahir pergi kau mau, kamal. Kita tahu masih waktu lah. Halo. Mole atu tongi. Halo. Tuku pe mua. Ke lele atu pe tuga file ma atu atu. Ke sai e fatongi a. Ke a u ke sahu. Halo. Kak mau kole atu. Kau pe mua salome. Kohi a hano ki hala. Kohi la. Kohi. Koe aluen. I kai ki toi whoki mai. Kai haki whakailonga. Hano hala ki he ako tua kolo. Me he fuga mahawha. Lewe mara kakawa. Halo, mafumbele. Kai toi e kea whakakira a koe. Whakakaka koe. Halo. Oli, moku ke muki he mea halo moku sanu. Tēnā tua e here kosi o kai be masi he ni. Kai te mere ame. Kai te ria koe ko pure anga. Koe whi masi koe ne mau pe. Mai au pito. E tongi o tongi kuanga lotu e. Koia, malo taku i kulaku. Vai ter Não ka pension po ang makakap. Kami ikaw siya ina. Hello. Qual? Anda kaya mamalo. Ike no no. Sai pega no kapalong ke. Aquele cara tá hawa musik. Ako off. Oh, ela fala lang. Oh. Sorry. Agora que eu tô com coisa é o lua. Ai, ana que pouco. Ele vai na sala.
Ake saya tau malo ke moloka ke lori ki hela. Malo ori. Maaf saya. Apa beta di Kosi Ulu di Goa. Iya. Kita betul yang berdahan. Kosi. Halo, beres. Kamalo at tutong. Kangataan ay sa tunina. Ngiko rahua. Mapo menuia beka pesineko na ngahi noa. O fai e tau muaka maasi sa lobe. Malo e whakakoloa me whakalangilangi. I tonga bea tonga e whaunga mo uhinga ko mo mea mai ai e whiafkoi. Malo au pito e lava mai, lewa e marangkatau. Dai toka kie. Dai toka kie. Dai tutui. Dai tama.
Whaftai teu. Whaftai ngawe. E whakatulou ki he lau maari e maa ni oni. Tuna ka whio i o tālo. Kai atu he ni ha whakatapu ki he whahu. Pea e whakatapu ki he umotua. Whakatapu whoki ani ki he kuitou kai umaa e whanau paia. Kai whakapapa he ni ki he pekia kone nofo. Ki ono nofo anga mai. Tongi. Atu ai kole whakamore mole. Koe atunga e te lele me motu. Pau ke te tari. Ai peau. Mo te lau ka te toki haka kōpau. Leo nga pe o kusi. Ka ko te lele mai pe ke whakakakato e whatongia. Koe maulala mai he whia whini. Si whakakakato whatongia baby vaccine. Lea ngo pe pe. Ka ke mahino. Koe lele mai pe a whau. Kai ke aha mau whalala anga. Mau whalala pe ka sihova. Ke ne whakahiwia mai. Ai mai whatongia koto ke whata. Koe hange koe lau. Kai ke mau whakalau noa ka lute. Mau whakalau noa pe ka vasi. Mau lale mai moia. Ke si atu hono ulu. Ke whai ke ha whai te wiki. He koe ofa anga i me sese. Pea ilanga pe iau ke hang hono ulu nganga ana mea te vita molu. He kuna lotu naua, koe whiwhine koe ni koe ki ilo ia, koe whiwhitu e aula. Koe hinga, koe ofa vale, ai kui, ne whai ki he. Pea kou talange, koe ki au ke ape putua whakatontonu e kau nuku nuku, koe kau pere hake, koe ki hau ko whakatontonu ki mautau veni. Ka ai ke whewhe, koe anga e o whapau ke pia. Kai ke hai hale ai a te unga ki he whia whini tua o wha. Olwe, ia e tau mua e whaiki. Ki motu. O mai e whaifkau. Ui tau mai whamiri. Pautu. Tuku mua ke lawe a tatogi. Ke whahongai e ofa. O ke mea mai moia i he whiafkoeni. Kai whai hao whoia. Whawhotunga ko ke whai. E ku toki whakautua toki o whakalau te lau. Tane nei kumia e uluaki. E api ko tautai hakoia ke lolo a halai walu. Kono a hoeni. Pe kai ngata pe ai, ka ko whakamoni kai. Ai mokopuna uluaki moi mokopuna ua. Ko lolo ia ku kei tu mai lau. Wa kui kai hamea ia. E tai whehu ia. O ku tangata e whatongia tongi, lang ia e whaho e whakaiki. O mou puke ke ngahi whatongia, ngā hinoi ki mou taulu ki ai he mou mātua. E whia koe ni, ko hakuia koloa. O mou mea mai, ke teke ai langi e taumua e whakaiki. Io, ko whakamoni atu. E osi, ai kolo tau ko hure ke lolo a halai walu. Ke kutala ho whatongia. Tāne nei, ke mua e kau holo mua ia koe nau ilo. O kutonu e whatongia ia me lolo a halai walu. Pautu, umua ke tauhi o ngāwe ke whahu. Whaia ke no whakalanglangi. Ia, mo mea mai be mo Wasiti ke whakakata e whatongia. Maro, sumaka whine, tauhi e ke tau mua e whakaiki, whaia ke whakalanglangi. Whanau mkakuna o pau, pau.
Malo. Não, não pega vacina de decaia. Maybe go over there. Push open the curtains. Use the curtains. Mommy! Ove vine, o mea kai peke te mire koe nau koe ka hatoi mea koe. O lava hau e ki hea koe toi e nai a tau tolu. Lava me ka lava le kei, kai ko lava le kei, kau soka katu. O mai kan joli pa pia, mai koe na mari ki tau kai tau tua. Kai pa marola. Rasit kai ma ihoi emet pan kan bet ya wa ka bos sare don itu kan foto aku ya ada rumah ya ai kamaro kata dia kau nau so na katanya kuatir nau Ouau mai malat lagi sama panau nau lang nau kuato kuai kuko kuai mamea nola mamea Ouau mai maroan pon kapanai atau kau dia main kawan. Kau juga tangata juga nopare kiri ahor. Kau juga ko kamata ke matuku apungkong dia mau pergi ko korawat ko dia di ahor. Kau kamarola kau tahu kabe kita wa ngau bau dia kau nama dia tapi kakak kiri orang gaya kamarola ya. Ada pilot kita punya tahu Batumia itu yang tahu naik kala tahu mal Kosi ini aku apa ya apa como que vania orang aku kayak ini kau Maria.
kau sokorabe na kaya kau family kau yang punya itu kami waktu berkahaya memang besok mana itu kau nak jadi yang new memori Paula waktu masuk jadi kedua mat-mat mengenai perkara nasional percaya ke baik dengan Ukraine orang mai ke Eropa orang mai ke satu dia orang mai tua ini mau yang waktu wasit Finau tua Gelega de Malton, Komentar de Maltonia, Amaro a tua, Menal Lei, Menal Taqua, Boboto, Mira que Patricia, de Mato, Arono a Pegonia, o Milan, Rua, Patricia, Pegonia, Pahulio, Roma, Anesia, Ahon, Viejo de Cuba, Bernal Zapat, que Bernal Patalia, Namaku, ya, de Wike, buen, Bufaya, Apsan, Yono de Apsan Mamá, Ibajeta, Dinate, de Maltol, o de Caro Otro, de Mahana, Hawati, el agua de Malsata, Aro, Terus mau kreasion, magtukuwe, mau sore kreasion, mau matuku, mau teate, kreasion, jadi kreasion, mau untuk panau Terus keluarga ini mau kreasion, dengan malto, terus mau sore mau wakal, mau jago, mau kalau jadi mau juga, dengan buat ya masih personal itu yang jelas itu nama waktu saya mau mereka janai waktu mulai mau ngajar tahu ini mau dan manusia tanpa benci itu waktu bermaru berprobia orang ya karena Lagi si Christ o kaya tua dia ramai manon kita tuh kopi yang sangat kalau lagi marolo lagi